Sí, bueno, lo primero que quería resaltar es Ujú. porque yo, digamos, no he visto ningún video, no leí nada de tus páginas web, de tus redes sociales, simplemente vi una pequeña explicación que hiciste y yo dije, esto lo tengo que probar. No sé si es para mí, si no es para mí, pero algo resonó. Y cuando tuve la charla previa con vos a la Ujú. sesión, fueron dos charlas muy lindas y yo dije, wow, esto viene bien porque encima vos no me explicaste todo con mucha tranquilidad y dándome el tiempo que yo necesitaba. Y eso fue lo que, digamos, el conocimiento con el cual yo fui a la sesión. No por haber visto otras sesiones, ni otros testimonios, ni solamente el sentir que algo resonó en mí, como se dice ahora, esto de resonar. Ujú. Y bueno, y después tu explicación. Tuve la sesión en donde como toda la gente que después pude ver se sintió muy cuidada, muy respetada, porque claro, en estos planos que ustedes trabajan, uno no está acostumbrado, y yo particularmente no sabía nada, qué Ujú. podía pasar y qué podía esperar. Pero la verdad, y ahora por ahí a la distancia me doy cuenta que todo lo que fui escuchando a lo largo de la sesión, nada era descabellado, ni nada era impactante, era algo que yo conocía, es más, había preguntas que se le hacían a mi etéreo que yo las contestaba mentalmente y después las confirmaba como natural. Esa es la Ujú. palabra, fue natural. No había nada raro, nada Ujú. extraño. Que Como, resonaba y que las respuestas que yo daba eran respuestas que yo ujú. las estaba dando mentalmente, digamos, Sí, en sí, mis mentalmente. pensamientos. Yo respondería tal cosa y Ujú. venía esa respuesta. Era Claro. yo, digamos, yo me reconocía, esa es. Entonces, bueno, cuando me acuerdo que una de las respuestas que di fue chau bruxismo, que es Sí. una de los ítems que yo quería indagar. Y bueno, esa misma noche no me puse la plaquita contenedora, confié y nunca más volvió. Ujú. Digamos, hay cambios que pude ver inmediatamente. Ujú. Inmediatamente al poco tiempo me empecé a sentir muy calma, yo tenía como explosiones de ira, todo me enojaba o todo era como personal. Ujú. Eso se calmó muy rápidamente y bueno, y con trabajo también para ir reconociendo e indagando el porqué de esa ira, fue cada vez decreciendo, apagándose y ahora puedo decir que con un trabajo hecho muy grande en poco tiempo. No, y después, bueno, con el tema del colesterol, Ujú. cuando vos hiciste la relación, necesitas acumular ese colesterol para tener la energía para la reacción Ujú. violenta. Ahí yo conscientemente empecé a como modular, bueno, esto no tengo que reaccionar así porque acá no pasa nada, esto no es personal, esto no es mío, esto como Ujú. reconociendo mi energía y que esas energías no eran mías, todos los parámetros clínicos se normalizaron, en poco tiempo. Entonces, bueno, hay cosas digamos, hablan y dan cuenta de que la terapia funciona. Es más, Ujú. yo intenté muchas veces terapia psicológica para calmar estas cuestiones, ¿no? Que yo pensaba que venían por un padre violento y qué sé yo, y que a mí me había dejado esta, Esa marca. esa marca.
Y bueno, hice terapias, muchas terapias, y la verdad que yo mi vida la reconozco con momentos lindos, momentos tristes, momentos... Y esa positividad hacían que las psicólogas me dieran de alta Claro, rápidamente. claro. Entonces Es que el nunca, problema no estaba a nivel mental, ¿no? claro, Y ellas nunca, sabían, las terapeutas, las psicólogas, claro, no veían, porque es en otro nivel. Yo siempre le digo a la gente que a mí me encanta la terapia psicológica y todos otros tipos en otros niveles también, la parte mental, que vayan y lo hagan. Pero claro, hay algunos límites, como, es como tratar algo físico con terapia psicológica, cada cosa en su nivel. Y a claro, veces sacándonos cosas que son a nivel energético, la terapia psicológica va mucho más rápido y mucho más fácil. sí, Son sí. cosas que se complementan. Es más, nosotras trabajamos con un par de psicólogas. Claro, y esto está buenísimo porque ahí hay una visión holística o un abordaje holístico, mejor dicho, porque si no quedaba, digamos, yo Ujú, con la palabra del alta médica contenta y después volvía a reincidir. ujú, Así que bueno, ahora estoy transitando ya a 6 meses y medio, una etapa muy, muy tranquila, muy consciente, ¿no? Pero es como que me siento más unificada. sí, yo te noto mucho más tranquila, mucho más en paz, Sí, que como cuando llegaste a la sesión. sí. Llegué a vos, no sé si vos te acordás, Dani, porque mi hijo estaba, después de la pandemia, Ujú. cuadro de depresión. Ah, Y sí. yo estaba muy angustiada, es más, la sesión te la pedí para él, la primera sesión. Ujú, Vos me dijiste, no, primero ujú, vos. Estaba transitando su camino a la sanación y yo pude en este momento reaccionar de un modo muy bueno ante las lo que implica estar con una persona con depresión. Y así como con mi hijo, que es lo más difícil, que, que la relación más difícil que nos puede llegar que podemos llegar a tener cuando hay dolor de por medio o hay una enfermedad o una afección, con el resto de la gente me pasa lo mismo y me es más fácil, lógicamente. claro. Con todos estos cambios, yo tenía una relación laboral muy difícil y bueno, este año pude decir, no continúo en este grupo y lógicamente, ¿no? Cualquier decisión genera reacciones, pero yo estaba tranquila. Bueno, esto para mí es nuevo, nuevo, porque siempre estaba enroscada y qué dijo y qué pensó y por qué, y si Claro. yo no, y bueno, a mí me ha allanado eh, la vida, la vida. Así que me alegro mucho notarte así, verte así, Mariana. Muy bien, me encanta. Y vamos a ver ahora, a 6 meses más, qué es lo que va a ir pasando, porque como siempre yo les digo, los cambios a nivel energético, van a ir creando nuevos caminos y transformaciones. La sesión no es solamente de un día para el otro, como ya aunque vos tuviste una reacción muy buena, muy positiva enseguida, pero los cambios a largo plazo son los que más perduran, los mejores. Yo estoy muy agradecida, ¿no? Ujú, Muy agradecida primero de haberme animado, ¿no? mm. A algo totalmente desconocido e impensado. Eso me lo dijo una hermosa ex estudiante que me vino a visitar un día y yo le conté. Y bueno, y ella me miró y me dice, qué bueno que te animás a estas cosas. Y la verdad que dije, sí, porque no todo el mundo se anima, esa es la verdad. Es como que ella me Claro, hizo ver esto. Y yo le digo a la gente,
¿no? Que pueda ver este videíto, que si siente algo, ¿no? Frente a esta terapia que le pueda resultar conocida o novedosa, que la experimente. De experimentar no, digamos, no podemos sacar más que cosas positivas. O me va o no me va, pero ya sé que no me va. Claro. Uno se queda con la incertidumbre. Lógicamente siempre cosas testeadas de que sean serias, eh, que no tengan ningún trasfondo raro, ¿no? Atrás. Y a mí me pareció que esto es muy cristalino, muy límpido, muy... La persona también tiene que sentir que está lista para un cambio. Y eso también es lo que frena a mucha gente, que por ahí no estamos listos para dar, y son las resistencias propias, ¿no? Del miedo al cambio, a ver qué es lo que voy a escuchar de mí mismo, o qué es lo que me va a remover Mm, con lo que pero salga. si esto te llega a tu vida, es por algo también. Yo creo en estas sincronicidades que si estoy viéndote ahora y escuchándote y escucho, porque puedo no escuchar, es por algo. Es porque estoy preparada para... Es que yo creo que la gente que llega a nosotras es porque ya estaba con el radar prendido y ya está como diciendo, bueno, ahora ¿qué es lo que necesito? Bueno, ya aparece. Todo es así, nos interconectamos por el alma, por ese radar etérico que uno tiene. Yo siento mucha gratitud y la verdad que las felicito a ustedes como equipo. Uno lo siente esa comunión y esa comunión después te incorpora, ¿no? Entonces estamos las tres ahí trabajando juntas y es maravilloso. Uno se siente acompañado, cuidado, respetado, protegido. La verdad que es una experiencia muy linda y muy positiva si uno está, digamos, reconociendo que tiene conflictos, cosas que no puede manejar y confía que vos nos diste unas herramientas como para seguir trabajando, ¿no? Entonces está también en uno tomarlas y me gustó mucho, me quedó mucho cuando me dijiste mira tu energía como es y recordala. Y yo recurro a esa energía y digo, yo soy esto, me tengo que mantener acá. Perfecto. Bueno, Muchísimas gracias, fue hermoso charlar con vos y para que nos compartas esto. Muy, muy generoso de tu parte de haberte ofrecido para hacer este testimonio. bueno, ojalá que ayude a muchos. Gracias, seguro que sí, estoy segura que sí.